Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Salvador idinakita na ni Ethan. Kaingingas ngamin, ta ex-girlfriend na. Inawat na nga rod ni Ethan, kas janitor. Pinaimbestigaan na itinalimod ti pamilya ni Ethan. Adda atap na, nga iso ti anak da, iti ex-girlfriend na. Naamuan da amarigrigat kano ti pamilya ni Ethan, kan awanan ti amana. Kabayatan na, tagtagibasitan da Toryo kan Sara da Ethan kan Claire. Atapan da nga agdenden na dagitoy ijay syudad. Iti may sang aldaw apa nagsarita da Ethan kan Claire. Nagsaritaan da akid dawon da iti amo da. Ano mabalin kat agadal da, kabayatan ti panagtrabaho da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dahil dati kunkunak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit ti agyan iti opisina. Ay, delikado. Naspak nga rod. Sapay ko na mga istrikto. Iso nga tati agyan di ta opisina ni Sir? Sapay ko maata saan. Nung amin makalagip day ta, kat agyan di ta opisina. Papanan ni Sir, no adda di tati asawa na? Mapan iti sabali ang negosyo da. Ay, kasano nga rod itan? Saan ta ka diya maka-enroll? Day ta ti saan ta nga amo. Urayin ta ti sumaruno ang mapasamak. Ayan ka diti sabali ang negosyo ni Sir? Adda pa'y pribado abang kuda. Adda iti tenga ti syudad. Baknang da nga rod no kasta. Wan, Ethan. May sa kadagiti kabaknangan dito syudad. Naggasat ti anak na no kasta? Ti amok kat lupas ka no ti asawa na. Day tati kunada daksang gasat abaknang. Nalpasan ti papeles ko mapan iji Hong Kong. Kano ti flight mo? Inton ka ni kadwa. Awan parikot. Adamat karga ti credit card mo. Sabali la ti cash abalon mo. Anya ka di ayati saan mo ang mapanawan dito eh. Anya pa ngay, ti negosyo. Saan samat ang negosyo nga mintias asikaswam? Makita kat, kasla adda sa bali? Anya ko matinakita masabali nga asikaswag. Diyak amukan ka, makumikom ka iti banag, adyak maawatan. Kaano ka di asumangput nitan, manang? Di na imbaga no kaano. Mga lakano pa iti bakasyon na. Bakasyon? Kunak man no agawi din ta umay tumulong. Kasano ko maamakaadal no umay tumulong ako nam? Makaadal nga ta. Ang mga no agdenden nadan kini Claire. Rasun dalaang day ta agadal. Saan ka ko maakanayon nga agdwadwa? Kitaan to, no makaadal da, taarapaap damat ti makaadal. Masapul ay ang amin nga agadal. Dalang aruden ubraan na dito'y talon. Kayat mo ka de nga agbiag akasken ka, nga agtalon laang ti ammo na. Kaya't masungan, di mo kayat ang pagtalunan? Saan nga iti kasta? No adda trabaho na, mabalin na latta ti agtalon. Saan ka di anak kayo, dinapan ijay lugar mi, manong? Mapan kayo ka di manen? Ay, saan ading ko? At dalain na si Kasumi dito'y iliyo. Adda ka di jay imbagayo o gayam nyo ijay lugar mi, manong? Awan, ading ko. Nabayag gayam nga awan da ijay. Swapin manaw kami matlaang adagos. Kasta ka di? Amamuyo mat ni Claire? Kasano nga amamuyo? Ay, may sa restaurant ti pagtrabahuan na eh. Uray ka din ni Ethan, kat katrabahuan nyo, manong? Ay, iwan. Nasingpot dagi di akatrabahwak. Nagagat da pa yung agpadpada. Sabalin samot day talukmag mon, Sara. Apay ko maasabali, nana. Basit ka lang arudang. Dumakdakkel mo ti tiyan mo. Kas kamalatay tukak nga awagan dan iti batog. Nina naman, imbaga natipod no. Naman, pangasim man tatulungan na, nana. Uri ikan kanto iti kwarta na matulungan na. Anya ti may tulong ko kan ka.
Ibagam adagos. Dakkel ti parikot ko, nana. Diyak mo din makita ti tao, anak kasikog kanya. Ay sus, naspak kang rudan ano kasta. Amo ka di dagiti dadakkel mo. Saan pa'y ata da na pananda? Di da makita ti itsura. Masikog mo't gayam ni Sarah. Saan ka di nga agad-adal day jay? Imbaga nakin ka nga ang mga nagtaray daitan ka ni Claire nga isumat gayam ti adda aramid na. Ang mga nuinton sumangpot ni Claire kat adan sarsarunwon na tambor. Apay kumaday ta atambor. Dakkel ti tiyan na ti kayat ko asawan. Ay, maday ti manghusga iti pada na tao. Nang runa no awan mat makita na amadi nga aramid na. No kanayon nga ginasidag ti apoy kan kayo. Sumgad ti kayo, oray no na ata. Duma ti tao iti kayo. Ti tao ket addaan iti panunot. Idinto taawan panunot ti kayo. Naimbaglakit din. Tama panigayam ijay Hong Kong ni ma'am. Kunaklakit din no iso ti agyan di ta opisina ni sir. Mabalinta nga rod ama pan kasarita ni sir. Wen, kasarita ta kalpasan ti trabaho. Inton basit ti tao dito'y restaurant. No mabalin ko ma, half day ta. Trabaho ta iti bigat. Gadal ta iti malam. Iturturad ta ama pan ibaga ka ni sir. Sana bali, tapumanaw ni ma'am. Masiguradong adi na kayat day, chay. Apay nga ta akabutang ko numingmingmingan nak di asawa ni sir. Ha? Apay, kumilaw ka di ti panangkita na kan ka? Tsaka mo, kasla pa nagkita kat pagawidan nak. Jak maawatan tirik nak. Di na ka di itulo di airport. Pasensya kan. Adamot ti driver amang itulod kan ka. Kanayon kalatan akas na. Awan pa'y panawon mo kanyak nga asawam. Saan kan nga griri? Tati nagikwanak iti manuatawan. Tilaeng nagan mo tinakairanudakan ka. Ti puso kan bagim kat jak pulos na gunod. Nagpakpakasyak idikan ka. Asabali ko matipakikalay saam. Ngam di nakpinatgan. Impilit yo ti kayat yo. No amukla kumakasto iti bunga ti mangpilit iti lalaki. Peste. Mas dawakan ka. Ti bunga ti anyaman a prutas a mapilit a paluuman. Ni kaanuman. Saan to anasamit? Kaslakan ka? Saan anasamit? No di kat napait? Ita ti flight ni ma'am. Di ho ka dito loud, sir. Ita ti schedule ti meeting mi iti kadwak iti negosyo. Umay dito'y opisinak. Ay, sumat lagayam Importantin sa mo ti pagsaritaan yaw. Agpinirma kami, may papan iti kontrata iti negosyo. Isu nga impaayab yo ti abogado kanyak. Wen, kasapulan mi ti papeles. Pirmaan mo ti abogado. Sir, kasanon no agkapsot kayon taw? Kasanon dagi tinagaduan negosyo yaw? No apay mo't ngamin alupas ni Olga. Kasano nga tang agpaiso? Ay, uray kuma, no masarakan tayo ti kunayong anak yaw. Anya nga tati aramidak, Conrad. Awan pa'y mat ti maibaga dagiti detective abinayadak. Pagbalinan ka man na messenger, ipan mo da ito'y papeles ije may sa hotel. Wen, sir? Mabalin ka dito akid daw, sir? Anya dita? Ibagam lang. Plano may kiniklear nga ituloy ti panagadal mi. Mabalin ka di nga itibigat lang ti panagtrabaho mi. Tagadal kami kumay ti malam. Ada mo kapagadalan nga da klase da. Aging ga iti alas 8 ti sardam. Mabalin ka di, sir? Kaya't mi ngamin ti makaadal. Wan, Barok. May mayat matlang no makaadal kayo. Ay na, agyaman kami, sir. Aginroll kami kumangamin, iti da ito'y umay apa nagsiserek. Awan parikot. Nasaya ti masakbayan ti tao, nga muna nga isakad ti panagadal na. Iso aday ta ti aramidak, sir.
Kaya't ko ti makaturpos. Basta liklikam pa iti makirelasyon. Kabayatan nga agad-adal ka. Tapno may pamaysam ti agadal. Saan ka amaawanan iti babae? Matungpal, sir. Ha? Sika ka diti masabat ko, Sarah? Ethan, apay dagitan nakaportfolio nga awit mo? Ipan ko iti opisina ti may sa hotel. Apay akas ta ti jar mo. San ka di nga agad-adal ka? Oon. Iti kasta nga itsuram? Masigog ka mat. Si Mardengak pa'y itaas semestre, ti kayat ko asawan. Nakiasawa ka kadi? Saan? O sige, panawan ka pa'y. Agad-adal, ngam apay masikog. Di na sinungbatan ti saludsud ko, no addan asawa na. Apay asabali ti agdaldalos itay dito yung restaurant. Napanam ka di? Inbaon nak ni sir amang ipan iti papeles iti hotel. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya tinapasamak kan ka. Iti ipapan ko iti hotel. Nasabat ko ni Sarah. When taagad-adal kat nga rod dito yung syudad. Si Mardeng kano ita semestre. Ha? Apay ngay. Sayang ti panagadal na no si Mardeng. Kasano? Nakakyad mo na magmag na. Apay kumaan nakakyad amagmag na. Saan mat akyad? Masikog. Masikog? Saan nga taaboy ung nalaang talimok ma? Nagdakkel ti tiyan na. Dinamag ko pa'y nga rod, no addan asawa na, ng pinanawan nakit din. Di na kasi nung batan, no adda asawa na. Agsipod ta ko na yung aginroll kayo, at daitad ko kada kayo. Anya daita, sir? Kaya't mi amaamuan, sir. Ikang kayo iti kwarta, anayon ti paginroll yo adwa. Ha? Gaminton makagraduar kayo. Dito'y restaurant, bueno, iti hotel ko ti pagtrabahuan nyo. Ha? Agyaman kami unay, sir. Mangnamnama kayo, dito'y kami ngagtrabaho, sir. Pud na dayta, sir. Kat agyaman kami unay iti kinasaya at yo. Nulakat na singpet, kan natulnog kayo, nasaya at ipagbanagan nyo. Tungpalan mi amin nabilin nyo, sir. Amoyo, maayayo akman kada kayo adwa. Imbaglakit din, taim manugot ni sir nga agadal ta. Nang tad pa iti kwarta, apag nayon ta kano iti paginroll ta. Nagsingpot talaga ni sir. Sayang lang, tawan anak da. Naggasat ko mati anak da. Ay, kasano nga tantisan ni Kuwada? Intundidan ka ba ulan ti agtrabaho? Siguro. Itad da iti charity institution. Naawan pang tadan ni sir. Kat no saan nga anes dagiti empleyado iti charity institution? Ay, mapanlagit di iti bulsa dagiti buklis. Nang runa no dagitoy katagrigrigat. Ay, uray saan nga agrigrigat, no saan nga honest. Adun tibak nang ngam agtatakaw damot. Pagmadyan ti awan anak na niya. Kasanuda nga tangagpaiso. Anya ka diti maisingasing mo kanyak eji ibagbagak, nana. Isingasing. Anya ka din dayjay. Ni nana mo, danda ni sumangpot dagiti dadakkel ko. Makita dati ka sa saad ko. Kat, anya ko mga iti remedyo na. Ibagam anga, addan apo kuyo tatang, nanang, kunama. Masayar dalakik di. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Ay sus, ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumarwan ti kasasangad ni nanang mo. Ay, day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy te seryetayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon,
Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.